Tere kõigile! Soovin kõigile täna ilusat päeva, kui sa vaatad seda videot ja me oleme jõudnud Lootuseküla õppematerjali Uue elu 4. õppetunni juurde. Ja selle 4. õppetunni nimi on Fantaasia ja hirm. Nende õppetundide käigus siin me selgitame seda ja räägime seda, et milline see sõltuvus on. Ja selles sõltuvuses, nagu ma olen ennem öelnud, see ei ole mitte midagi uut. Ja see on imeline, mismoodi me saame nendest asjadest rääkida, mismoodi me saame selle sama teadmise anda sinule, et kas sina ise või sinu lähedased inimesed, kes võib-olla on ise sõltuvuses, saaksite sellest abi, näeksite, mis on tegelikult selle sõltuvuse taga ja millised on tema viljad, et sa õpiksid ise enda elus samamoodi seda sõltuvust tundma, seda eemale nagu lükkama ja ka seda vihkama tegelikult. Et ma mäletan ükskord üks naisterahvas tuli minu juurde ja küsis, et Raimond, et sina oled endine narkomaan. Et mis juhtuks, kui ma praegu panen sulle ühe suure triibu amfetamiini siia laua peale, mis sa teeksid sellega? Ja kui aus öelda, minul tuli kohe niisugune tige reaktsioon. Ma mõtlesin, et kuule, kui sa niisuguse asja teeksid, arvatavasti ma tuleksin sulle kallale. Miks ma seda ütlesin niisuguse kindla veendumusega on see, et tegelikult kui sa oled aru saanud, mida see sõltuvus, mida need ained tegelikult on sinu elus teinud, siis see tekitab sinust niisuguse tohutu nagu viha selle asja vastu. Sa hakkad vihkama seda sõltuvust, sa hakkad vihkama need aineid, sest sa saad aru, et see nii-öelda jutumärkides sõber, kes oli see sõltuvus või need ained, tegelikult on hävitanud sinu enda elu. Tänane õppetund me räägime fantaasia ja hirm. Ja fantaasia on üks niisugune väga iseloomupärane asi ka igale sõltlasele. Kui reaalsus muutub nagu nii valuseks ja väljakannatamatuks, siis inimese kujutlusvõime ja inimese sisse, mille Jumal on pannud, inimene pöörab selle enda kahjuks. Ta hakkab fantaseerima, ta hakkab unistama, ta hakkab mõtlema, et tegelikult see asi ei olegi ju nii hull. Kui sa mõtled täna nende inimeste peale, kes on sõltuvuses, siis sulle kindlasti meenub see, mismoodi inimene on suurtes võlgades, tal on niisugused jamad ja kõik asjad ja sa lähed talle seda rääkima, kuule, et võta ennast kokku ja niimoodi. Ja tema ütleb, et ei ole midagi. Ma lähen järgmisel nädalal Soomesse, ma käin seal 2 kuud tööl, ma tulen tagasi ja ma maksan kõik oma võlad ära. Ja kui sa vaatad selle inimesele otsa, siis sa näed, mismoodi ta ise ka seda juttu usub. Aga sinul on juba kogemus, mismoodi ta on seda sama lugu 10 korda rääkinud. Nii et mis on selle asja tagamaa? Miks see sõltlane ise seda usub? Selle vastus on see, et ta elab ühes fantaasia maailmas. Ja ma mäletan alati ise, kui ma olin sõltuvuses ka, kui mul olid suured raskused, suured probleemid, tohutud võlad, asjad. Alati, kui ma hakkasin midagi uuesti tarvitama, tead, kuskilt midagi sain, siis ma nagu kadusin kuskile fantaasia maailmasse ära. Oi, tead, istusime poistega koos, tead, jõime viskit, laua peal oli viski, jõime seda, tõmbasime triipu ja unistasime. Oi, me laseme kellegi üle, saame 100 000 eurot, ostame endale autot ja maksame kõik võlad ära ja ise nii suure põnevusega uskusid seda. Muidugi lõpuks, kui sa kaine olid, siis tuli reaalsus jälle tagasi. Keegi helistab mulle, ma olen talle võlgu, mis nüüd saab? Ja see fantaasia, mille sees ma elasin, oli lihtsalt nagu üks õhumull, mis oli katki tehtud. Nii et see fantaasia on väga ohtlik just eriti ka sõltlasele ja inimesele, kes nii-öelda üritab selle reaalsuse eest põgeneda ära sellesse fantaasia maailmasse. Sõltlane loob ise endale ühe niisuguse väikse, niisuguse turvalise koha, mille nimi on niisugune fantaasia maailm. Ja ta elab selles fantaasia maailmas ja ta elab selles mullis nii kaua, kuni reaalsus tema kõrvalt aina laguneb. Lagunevad inimsuhted tema ümber, lagunevad töökohad, tal ei ole enam töökohtasid asju, mitte midagi, laguneb elu kõik tema ümbert. Tema elab selles pisikeses fantaasia maailmas, kus ühtäkki tundub, et kõik on nii hea ja kõik on nii korras, kuid tegelikult see reaalsus läheb aina halvemaks. Inimene, kes elab selles fantaasia maailmas, tema areng peatub. Tema areng peatub nii vaimses, nii emotsionaalses, kui ka võib öelda isegi füüsilises, sest et ta hävitab ise ennast. Inimene, kes elab fantaasia maailmas,
tema eluasjad ei liigu edasi, tema suhted, tema tööasjad ei liigu edasi, sest et ta toidab kogu aeg seda väikest fantaasiamaailma, mis mitte kunagi ei saa reaalsuseks. Mida valusam on reaalsus, seda kergem või parem on sellel inimesel põgeneda sinna fantaasiamaailmasse. Inimene, kes elab selles fantaasiamaailmas, ta ei võta vastutust elu eest. Ta on hoolimatu selle ees, mis on tema ees ja mis on tema käes. Ta ei taha võtta vastutust nende asjade eest. Fantaasia on väga tihedalt ka seotud hirmuga. Ja mul on väga eredalt enda elus meeles, mismoodi ma tõmbasin endale igasugused narkovõlad ja asjad kaela ja hommikul saad aru, ärkad üles ja reaalsus tuleb kohale, mida sa oled teinud. Sa oled tõmmanud tohutu suured võlad endale kraesse. Sul ei ole seda raha, sul ei ole mitte kuskilt võtta seda raha ja sa tead, et kohe-kohe heliseb su telefon ja sult küsitakse, kus see raha on. Mis mul oli? Mul oli tohutu hirm, mul oli tohutu paanika, mul oli tohutu ärevus. Ja muidugi siis, et mitte tunda seda sama hirmu, mitte tunda seda sama ärevust, ma otsisin esimesel moel võimalust uuesti tarvitada. Inimene, kes on sõltuvuses, kardab enda tuleviku ellu mingisugust muutust. Ta kardab reaalselt, et see elu muutus, mis peaks tulema, on üks läbikukkumine. Tal on hirm selle ees, et midagi uut või head võiks tema elus juhtuda. Inimene, kes on sõltuvuses, tema see sõltuvuse nagu edasi viiv jõud, see, miks ta uuesti ja ikka ja jälle tarvitab, selle nimi on hirm. Sellepärast, et tema sees on üks tohutu valu ja üks tohutu kartus, et asjad võivad minna veel halvemaks ja veel halvemaks ja mitte tunda seda reaalsust, põgeneda sinna fantaasiamaailmasse, et mitte tunda seda hirmu, et mitte võtta vastutust nende jamade eest. Inimene, kes on sõltuvuses, tal hommikul, kui ta üles ärkab, talle meenuvad kõik need probleemid, talle meenuvad kõik need jamad, talle meenuvad kõik need suured võlad, talle meenuvad need purunenud suhted ja asjad ja kõige selle taga tekib inimese sisse üks äng ja üks hirm. Ja mida siis inimene teeb, et mitte tunda seda hirmu? Muidugi sõltlane läheb ja tarvitab. Võti sellest asjast välja tulla on see, et sa lõpetad tarvitamise ja lähed vastu sellele hirmule. Julgus ei ole see, kui sa ei tunne hirmu. Julgus on see, kui sa tunned hirmu, aga sa oled julge ja lähed sellele asjale vastu. Ja sellepärast on ka Lootuse küla programm 10–12 kuud, et inimene saaks esimene kuu aega lihtsalt kaineks, et ta saaks ennast täiesti uuesti korda, uuesti terveks ja siis selles turvalises keskkonnas ta saaks näha reaalsust, kus ta tegelikult on oma elus. Samamoodi me julgustame teda, me aitame talle, me kogemusnõustamise asjade põhjal, mismoodi vastu seista nendele hirmudele asjadele. Inimene, kes tuleb Lootuse külla, siis tal on hästi palju igasuguseid muresid ja raskusid ja probleeme ja ta on hästi pikalt ja kaua põgenenud nende eest ära fantaasiamaailmasse. Aga üheskoos, koos meie õpetajatega, koos inimestega, kes on programmis, koos nõustajatega, koos meie sõpradega, ühe perekonnana, kes me oleme, me aitame seda inimest samm haaval võtta enda elu eest vastutust. Nii et, kui me räägime sellest, et mismoodi väljuda sellest sõltuvusest, mismoodi väljuda sellest fantaasiast, mismoodi väljuda sellest hirmust, siis vastus sellele on see, et jääda kaineks ja üheskoos Lootuse külas ühise perega vastu astuda kõikidele nendele asjadele. Ja meie ei kao mitte kuhugi ära, meie oleme alati siin olemas ja meil on tohutu hea meel, kui sina või sinu lähedane inimene, kes tuleb ka meie juurde, tahab sellest kõigest vabaneda. Inimene, kes on väsinud sellest hirmust, inimene, kes on aru saanud, et see on üks fantaasiamaailm, kus ma olen elunud, siis võta meiega ühendust, tule Lootuse külla ja sa näed, mismoodi kõik need asjad muutuvad ja kõik see, mis see sõltuvus on hävitanud, kõik see, mis sõltuvus on purustanud, tapnud, hävitanud sinu elus, see kõik taastub. Koos inimeste, koos Jumala abiga ja üheskoos me näeme, mismoodi me võidame selle fantaasia ja hirmu.